Awunanqibeko, awunanqaleko. Wena izolo, wena namhlanje, kuyoba nguwena phakade. Intaba nenduli zoncibilika, amatshe ayoqheguka. Wena umile njalo, uNkulunkulu wethu ophilayo. Ungefaniswi, ungelinganiswi. Sike sakhangela entshonalanga nasempumalanga, asambona ofana naye. Ungubani kanti wena? Ngokuthi obhalayo ungundinguye ondinguye. Athi omnye awunamama, awunatata, awunamnombo wakuzalwa. Nguwe omileyo njalo kude kube semaphakadeni. Wena uligehla lasendulo. Uthi uJohane ndafika esixekweni sasePatmos, uthi ndabona indoda mehlo wayo gabhuza amagwebo omlilo, hloko yayo imhlophe okwekhephu, esinqeni sakhe unebhande legolide zechampion. Amakerobhina namaserafina athi ngcwele, ngcwele, ngcwele. Elemaya shana Elena ulimaya Adaya silimataya Eladaya bekadeshataya Unimakatoya shatabate Inini inini mana Enene shana mato Eteya paruskatabate Itilima tolomo shato Eteleme eteleme etebata. Sifikile uNkulunkulu wethu oyingcwele, sifikile Jehova emikhosi. Athi ophanayo yavuya inhliziyo yami makuthiwa masiye endlini kaJehova. Ushana maya, thetha ngalizwi lakho simamele, in Jesus name. Praise the Lord. Ooh. Hallelujah. Hallelujah. Cela nindiphe ivolume ndingakhameki kakhulu. Ndibulise ootata befundisi, abapostolo, bishops, archbishop. Hallelujah. Abaprofeti, wonke umuntu ngegama lenkosi Yesu. Bantu engibahlonipha kakhulu. Ndiyabulisa kubefundisi bam bonke nabashumele nabasezoshumayela. Mother, siyabulisa mama. Apostle Mohammed siyabulisa. Mlamla tata siyabulisa. Notata Mohammed ndiyambona emva, ndiyabulisa tatam. Amen. Xolo tatam, xolo ngwevu yam. Siyabulisa ko wonke umuntu omama ngegama lenkosi Yesu. Andifuni ke bazalwane ukuwaste ixesha. Qha ivesi yam bamane beyitya abazalwane. Qha ndiyazixelela uba ndizawuba faithful. Luka 15 ndiza kuyiphinda verse 17. Ndingumzalwane uMalgasi, ndisinisiwe, Nkosi enzela inceba impilo yam. Njengephela le verse ndithi niyadlala, ndizayiphinda. Cela uyifumene yasifundele Luka 15 verse 17. Sithandazeni ngalo mazwi lawo, ndihlale phantsi. Ke kaloku Yakubuyela ezingqondweni, yathi, kanene bangakanani na abaqeshwa bakabawo abahlutha sisonka, kanti ndim lo mna ndisifa indlala. Ndiyakusuka ndiye kubawo. Nantsi indawo yam, ndiyawusuka ndiye kubawo. Ndithi kuye. Ndithi kuye. Bawo ndonile. Bawo ndonile. Thixo nawe ndikonile. Andisafanelwanga nokuba kuthiwe ndingunyana wakho. Amen. Ndenze ndibe njengomnye kubaqeshwa bakho. Amen. Nkosi kakhulu. Nkosi sikele kufunda kwezwi. Amen. Lo mbhali apha ngumzekelo ke bazalwane wonyana olahleko. Kodwa siyalazi ibali uba unyana olahleko waphuma kokwabo waya kwizwe elikude, far country, wadla wazibhubhisa. Kodwa ndiyamthanda unyana olahleko, ndiyamthanda abazalwane, ngoba unyana olahleko u-undermine izinto ezininzi. One, unyana olahleko waphuma ekhaya enemfuyo, enezinto, izinto wazidla wazibhubhisa. Besetshilo umfundisi umqhela, wade wafikelela kwilevel yoba kuba kusilwanyana. But unyana olahleko ndithanda inkani yakhe yokuba noma sendonile, noma sendingenzanga kakuhle, but uthi awujonga imeko akuyo, wabe sejonga ekhaya, wathi kubhetere ndiyophoxakala ekhaya nokuba ndife lapha. Kubhetere imeko yam iyomekuze ekhaya nokuba imekuze kude. My brother, sengiqalile ukushumayela ngoba sizomemezela izwi lobabalo, sizothi noma sekunje kodwa ikhona inceba yasezulwini. Ndivumele namhlanje nimemezele eqonce, xa sizothi masibuyeleni kuYehova, ndizothi kukhona inceba evela ezulwini. Unyana olahleko wathi noma ndihleli kweli lizwe sendiqashiwe, ndathathwa ndayobekwa kwihagu, wajonga ihagu, wajonga abaqeshwa bakayise, wathi abaqeshwa basekhaya bayadla bayahlutha, noma ndingenanto kodwa ndiyawusuke ndiye ekhaya, ndizovusa abantu abanesibindi bathi ndiyavuma ndiyonile kodwa ndiyesuke ndiye ekhaya, ndiyayazi ekhaya abandibalelanga amazolo. Yebazalwane, make siveze indoda yaseCalvary ukuba kahle kahle ayibalelani mazolo. Lo nyana lwahleko wajonga isimo sasekhaya, wajonga isimo kuso, wathi noma izinto ziyafana kodwa manibhinqele phezulu nigoduke. Wayesephelola imfuyo, wayesephelola imali, wathi ndizothatha endinako ndiyagoduka, ndizothi make siyepakisha umthwalo sigodukeni. Yathi le ndoda ndilimele kodwa ndiyagoduka, yathi le ndoda ndiphoxakele kodwa apho ndiyakhona ndiyagoduka. Yathi le ndoda ndiyathatha into endinazo, ndibhinqa kwinto endinazo, noma into zami ziphelile kodwa into endiyenza ndiyagoduka. Andiyazi uba bazawuthini ekhaya kodwa into endiyaziyo ndiyakubawo, ndiyokhala kuye. Kanti njengelila ngapha kowabo ulindiwe, uyise uthi unyana wam waphuma apha. Uyise uthi noma abantu besitya kumnandi, ajonga apha unyana wakhe waphuma khona, wathi owam unyana waphuma apha. Yalila le ndoda ithi noma isimo sivuma kodwa ndiyagoduka. Sizolanda abantu abanjalo bathi ndiphoxakele kodwa apho ndiyakhona ndiyekhaya. Ndiyamthanda unyana olahleko, wathi angeke ndiphoxwe sisimo, ngoba sometimes you need to undermine the situation. Ujonge isimo kuso uthi uyaqoqa, ndiyamazi umhlengi wami uyaphila, uyosukeme. Ndiyamazi uJehova Sibawuthi owabonwa nguPetrose wathi sendiyaqonda ndiyaqiqa, uYehova lo ayingomkhethi wabuso bamntu. Sizolanda oModoboshe abasemakir elodibar, sizolanda into eziqekisiweyo, sizolanda into ezilahliweyo. Le mvuselelo izovusa omoto. Laa mvuselelo izovusa oomotophoshe. Sizolanda abantu abathi ndawa, ndaphoxakala, ndibethakele, ndihlulakele, kodwa sizotsho namhlanje sithi lihlatyiwe, lihlatyiwe, ziyaxolelwa, ziyahlanjwa, ivuliwe indlela, ivuliwe indlela. Sizomemezela, masibuyeleni. Iphelile imali, kodwa ndiye ekhaya, ndiyekeni, ndiyagoduka, ndiyekeni, ndiyagoduka, ndiyekeni, ndiyagoduka, ndiyekhaya, ndiyekhaya. Yebazalwane, siyakugqala limanzi, siyakumakhomo yakhawuleza, into zingqamile ziphangiwe, siya ku-Alpha and Omega, siya kwindoda engabali mazolo. Ingathi lo nyana olahleko wava uIsaya esithi zani sibonisane, noma zigombene kodwa ziyahlanjwa. Yebethunana, ziyahlanjwa. Yebethunana, ziyahlanjwa. Yebethunana, ziyahlanjwa, ziyahlanjwa. Izono zifakwe egazini likaYesu. Ingathi unyana olahleko wafikela kwivesi ethi ngange bonke, ngange bonke, ngange bonke, ngange bonke bangasindiswa. Sizotsho njalo, sizothi ngange bonke, ngange bonke, ngange bonke, ngange bonke. Unyana ohlaleko uthi ndiyagoduka. Ingathi kuhlelile vesi ethi ngange bonke. Kungangathi noma imali iphelile kodwa ngange bonke. Unemali, awunamali, uyaziwa, awaziwa, uhlonitshiwe, awuhlonitshwanga, kodwa ngange bonke abantu bangasindiswa. Sikwixesha lomemezela udaba losindiso lilolodwa ezulwini, emhlabeni, elimisiweyo igama likaYesu, sisinda ngalo. Sibona kulamaqhina esibonwa sisuke emakini, sibona kwezi suta sibhetera sisuka elodibhana. Ose ndiyagoduka, ndiyavala. Usibona sinje sibahle, asibahlanga ngoba kubhetere. Ingxaki kwafika inceba yasezulwini, ayasibuza background, ayasibuza uba sizalwa ngubani, ayonqoqoze next door iyobuza ifayili lethu, kodwa inceba yagqobhoza ilimitation ngobuzimba. Bakuthiwa kusekho mpunde na endlini kaSawule, waba si-stumbling block. Wathi ukhona umfana kodwa, ngoba abantu banawo kodwa, abantu bayikhupha ifayile bathi kodwa waqhupha izusi, kodwa li-26, kodwa uchitha imitshato, kodwa wenza le nale. Kodwa uDavide wayimile esithi akukho senampunde na endlini kaSawule. Kwathi ukhona umfana kodwa, lathi izulu makayolandwa. Lafika izulu, kwaphuma iinqwelo zamahashi. Ayi, ndiyaziva eqoqa, nazi iinqwelo ziyolanda abantu emagalini, ngoba iyafika inceba emqanduli, iyafika inceba eBhizane, Iyafika inceba ezigqokolweni, ndiyayiva ithi baphuma ubukhosi kwamangalo kwamakiri, kwamangalo lodibhari ukuba kwenze njani. Asizange savizithelwa, asizange kwaba nje, kwaba khona abantu abenza i-guard of honor. Kwenze njani? Kuyolandwa bani isiqhwala? Kwalanda sona egcinela esithi kodwa kuyolandwa wena. Ndizomemezela sendiyavala bujinja ukuba kunomotobheshe abazohlaliswa etafuleni, kuvale kwamahlazo. Masibuyeleni kusomandla. Le nto esikuyo iyalivala ihlazo, le nto esikuyo iyalivala ihlazo. Usibona silapha kuvalwa amahlazo wethu. God bless you.